Wadidaw, lihat teman. Di sini banyak tumpukan mainan berlumpur. Wah, wah, wah. Lihat ini teman-teman. Mainannya sangat berlumpur sekali. Wadidaw, ayo kita masukkan ke dalam wadah ini teman-teman. Kita kumpulkan. Kita akan bersihkan semua mainannya. Supaya kita tahu mainannya teman-teman. Wow, ini sepertinya mobil sport. Widih, keren sekali. Wih, yang ini juga teman-teman. Wow, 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 ini sepertinya bus telolet. Widih, tapi berlumpur sekali ya. Wow, ini ada mainan topeng karakter. Dan ini juga ada mainan karakter teman-teman. Widih, mantul. Dan ini sepertinya tembak-tembakan. Wow, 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 yang ini lihat kecil sekali. Widih, yang ini juga nih teman-teman. Ini sepertinya mobil balap. Wow, ini seperti helikopter. Wadidaw, lihat ini ada roda 4 teman-teman. Ini juga roda 4 ini teman-teman. Mobil-mobilan. Wow, kalau yang ini pesawat terbang teman-teman. Wadidaw, tapi berlumpur sekali ya teman-teman. Wah, yang ini juga teman-teman. Wah, berlumpur sekali. Yang ini juga teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Wow, ini mobil apa ya teman-teman? Wih, ini juga ada mobil-mobilan. Dan ini ada motor balap teman-teman. Wadidaw, yang ini sepertinya mobil truk molen. Widih, keren sekali. Wih, yang ini kecil lihat teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Nah, kalau yang ini sepertinya eskapator. Wow, ini satu lagi yang kecil teman-teman. Widih, lihat ini teman-teman. Mainannya sudah kita kumpulkan semuanya. Saatnya kita bawa untuk kita bersihkan teman-teman. Ayo kita bawa teman-teman. Nah, mainannya kita simpan di sini ya teman-teman. Dan lihat ini, di sini sudah ada air bersihnya. Langsung saja kita cuci mainannya teman-teman. Kita cuci yang besar ini dulu teman-teman. Wow, ini dia motor balap. Hihihi, keren sekali. Ayo kita bersihkan lagi. Dan ini dia mobil truk molen. Hihihi, bagus. Wow, kita bersihkan yang ini teman-teman. Kita cuci sampai bersih. Dan muncullah pesawat terbang. Wih, bagus. Wow, ini sepertinya mainan tembak-tembakan. Dan benar sekali, mainan tembak-tembakan. Wih, keren. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Dan ini dia, eskapator. Atau beko keruk. Mantul. Wah, kali ini apa ya kira-kira teman-teman? Dan muncullah bus telolet. Wah, ada bus telolet. Mantul. Ayo kita bersihkan juga yang ini teman-teman. Dan ini dia, truk box. Widih, keren. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Wih, mobil pemadam kebakaran. Keren. Ini sepertinya mainan topeng karakter. Wah, benar sekali. Topeng Iron Man. Keren. Helikopter.
Wah, kalung ini kecil sekali. Wah, mobil ambulan. Wih, bagus. Widih, loader. Wow, keren. Mobil bus sekolah. Mantul. Mobil Jeep Off-road. Widih, bagus sekali. Dan kalau yang kecil ini apa ya? Widih, mobil polisi. Mantul. Wow, yang ini kecil lagi teman-teman. Ternyata forklift. Wow, keren. Wadidaw, Kapten Amerika. Keren. Lightning McQueen. Mantul. Wah, yang ini besar teman-teman. Mobil apa ya teman-teman? Dan ini dia, mobil sport. Wow, keren sekali. Mobil balap Formula One. Mantul. Wadidaw, mobil odong-odong. Wih, bagus sekali teman-teman. Lihat ini teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya teman-teman.